O ni vakarogo saka tiko mai kina Radio Fiji One na Domo i Viti, sa sivi toka na 2 ena 19 na miniti. Noda gauna tiko ni veitalanoa, me vaka e veitokoni tiko kina na 4FJ Fish Smart campaign. Vica na tabana eratou cakacaka vata tiko ena kena vakarautaki na porokaramu ni veitalanoa oqo ena loma ni aua oqo. De vinaka meda sa na vakabula mada ga vei rau na noda vulagi, rau sa tiko ena noda iwase ni gauna ni veitalanoa ena siga levu edaidai. Alifereti Tawake mai na Locally Managed Marine Area Network, kei Alumeci Nakeke mai na Sea Change. Drau sa bula vinaka na turaga, marama veiwekani. Ni sa bula vinaka na wekada ena veiyasai Viti, vakatalega kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani. Na yacaqu o Alumeci Nakeke, au koro mai Natewa, Cakaudrove. Au veiqaravi tiko ena Sea Change. Ni bula vinaka turaga naita. Vakatilou saka tiko na noda veivanua e Viti, ni vakabula saka tiko yani. Yacaqu sa beka ga o Alifereti Tawake, veiqaravi tiko na isoqosoqo na kena maroroi na iyau bula. Au vakavinavinaka ni mai dua tale na noda gauna ni da veirogoci na siga levu edaidai. Vinaka. Na vakalevu sara vei kemuni na wekada na dau vata toka mai, kevaka ni se qai toboka tiko vakadua na veitalanoa oqo, usutu tiko ga ni veitalanoa oqo na noda qoli vakamatau. Vakabibi kevaka eda tiko mai ena, eda vakarorogo toka mai ena veiyanuyanu, se vaka eda dau qoli se eda dau siwa. Kemudrau na veiwekani, na veitalanoa nikua da na lesuva tale na veitalanoa ena macawa sa oti. Kerea ni dua tale mada ga na veivakadeitaki ena vuku ni tukuni na qoli vakamatau, na cava meda cakava. Vinaka, na veivakamacalataka ga na campaign qo na 4FJ, se 4Fiji, vakalekalekataki tiko na 4FJ, kena vakaperitania na 4FJ Fish Smart, se na noda qoli vakamatau. Au kila ni levu vei keda e sa rogoca oti na 4FJ Fiji, 4FJ Fiji campaign, 4FJ campaign, se na 4Fiji campaign, koya a sagai tiko kina na kena, na nodrau maroroi na rua na ika oqo, na kawakawa kei na donu. Kila ni eda lako vata mai da veitokonitaka na kena sagai me maroroi, mai caka sara na kena vakatatabu ena 2018. Ka sa se toso tiko mai me yacova mai na yabaki oqo. Au vakavinavinaka kina na noda veitokoni na kena maroroi na gauna nodra vakasucu na loma ni va na vula, na kawakawa vata kei na donu. Ia, kila ni levu vei keda e vakataroga tale, vakacava o ira na vo ni ika tale eso? Da vakatoboki tiko ga na kawakawa vata kei na donu, vakacava o ira na vo ni ika tale eso? Ia na campaign qo, na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau, na kena sagai me rau kaci tale ga kina na vo tale ni ika eso, me rawa ni levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Ka na usutu levu ni campaign qo, me rawa ni levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka, kei na kena kila ni ika e dua na kakana bibi vei keda na iTaukei, se na keda na lewe i Viti, ni vukea tiko na noda kana veisiga, vakatalega kina na noda rawa ilavo. Ya na ka e bibi kina ika, ia na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau, na kena sagataki tiko meda qoli vakamatau, se da vakayagataka vakamatau na noda iqoliqoli. Me rawa na kena inaki levu duadua ga me rawa ni levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Kila me kua ni keda ga na gauna oqo, ia meda nanumi ira tale ga na noda kawa mai muri, me rawa tale ga vei ira na ika ga eda kania tiko na gauna oqo, me rawa tale ga ni ra na tovolea tale ga o ira na veigauna sa tu mai muri. Koya na kena sagataki tiko me rawa ni na kena, na sasaga, na usutu levu ni campaign qo na 4FJ Fish Smart. Na vakalevu sara, Alumeci, turaga naita. Ia, vinaka, e kuri sa beka ga ni vakamacala se ni cava na bibi ni qoli vakamatau, e. Matai, e yavutaki tiko na kauwai ni veiveisau mai na 20 na yabaki, 30 na yabaki sa oti, sa laurai kina vakadinadinataki vakascience. Sa da vakila tale ga na noda iqoliqoli e sa sega soti ni katoa vaka era dau kila na noda qase. Sa na drava ni noda iqoliqoli. Kena ikarua, sa sega ni veirauti na noda gagadre ena veisiga kei na nodra totolo na vakatubu kawa na ika kei na sasalu ena noda veiqoliqoli. Rau sa sega ni veiriti rawa ya. Kei na kena iwalewale sa beka ga na vanananu yavutaki saka tiko kina na qoli vakamatau, meda na raica lesu tale mada na noda iwalewale ni qoli. Se gaunisala cava e rawa ni da vakacokotaka lesu tale kina na noda iqoliqoli. E sega ni vakatabuya, e vakacokotaka na vanananu ni qoli vakamatau. Au vakabauta ni rau na qai veiwasei tiko se na iwalewale cava soti e okati ena qoli vakamatau. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo. Na gaunisala cava e rawa ni ra vakauqeti kina na wekada ra vakarorogo toka mai, me rawa ni ra tokona kina na vakasama sa dou sa tutaka tiko oqo ena kena sagai me da sa vakayacora sara mada ga na qoli vakamatau? Vinaka, matai mada ni ka, a mai tavoci na campaign qo ena rua na macawa sa oti, mai vua na noda turaga minisita ni qoliqoli, o Mr Semi Koroilavesau. Kila ni ratou veitokoni tale ga kina na tabana ni minisitiri ni qoliqoli. Kila ni e dua na ka meda vakasamataka se cava sara mada na vuna e sa lutu sobu tiko kina na wiliwili ni ika ena noda qoliqoli. Kila ni levu era na dauqoli ra sa vakadinadinataka ni sa lutu sobu tiko na wiliwili ni ika era rawata tiko, vakauasivi tale ga na kena lelevu. Sa sega ni vaka me vaka e tukuna o Alfred ena 20, 30 na yabaki sa oti, na kena lelevu, kena levu tale ga. Era vakadinadinataka tale ga na dauqoli. Kila ni sa caka tale ga na kena vakadidike. Era kaya ni sa toro tale ga na gauna na nodra lai qoli ni vakatautauvatataki na veigauna sa oti me yacova na gauna oqo. Baleta ni sa yawa na vanua era qoli, kila ni sa drava mai na qoliqoli era sa na toso tiko. Ka sa kila ni na toso tale ga vakayawa era na saumi benisini tale ga. Ena sa na sau levu tale ga kina na iyaragi ni, kila ni, se na waliwali ni qoli era vakayagataka tiko, vaka tale ga kina na iyaragi ni qoli e vakayagataki tiko ni sa toso cake, sa vatorocaketaki, na sa rawa vakarawarawataka. Meda lako yani meda qoli tale ga kina vakalevu. Dua na yasana e vinaka, baleta ni kila e rawa ka. E dua na yasana meda raica tale, kevaka da sa na qoli tiko ga kila, qoli vakasivia. Na ka ga sa na yaco ni sa levu tiko ga, sivia tiko ga na noda qoli, sa na yaco mai na gauna sa na sega. Vakauasivi keda sa qoli levu tiko ga na ika, sa sega ni solia na galala mera vakaluveni kina. Kati keda ga na lewe ni vanua, vaka ga keda na tamata. Kevaka e sega ni da vakaluveni, ena sega nomu kawa. Vaka tale ga kina na ika, e vaka tale ga o ira. Kevaka sa na qoli vei ira tiko ga mai, sega ni solia vei ira na galala mera vakaluveni, ya tale ga na yaco. Sa na oti ga sa na sega mai. Kei tale ga meda qarauna na walewale ni noda qoli. Na mataqali qoli eda vakayagataka tiko. Kila ni na qai vakamacala kina o Alfred me vakamatatataka. Vinaka. Vinaka vakalevu Alumeci. Turaga naita. Drau vosa tiko vakalevu ena iwalewale ni kena qolivi na sasalu ni waitui. Mai na gauna ya, 20 se 30 na yabaki sa oti, ni da raica vata nikua kevaka eda vakayacora tiko ga. Da vakabauta tiko ni na qai oti tale vica na yabaki mai oqo, sa na kakana eda kania tiko oqo, sa na ra na sega ni kania na noda kawa ena veisiga ni mataka. Io, vinaka, turaga naita, e sa so na sasalu e sa voleka sara tiko ni yaco kina. E dua na gauna Na vica na yabaki sa oti na sasalu qo na vasua. Sa voleka sara ni mai kawaboko vei keda e Viti. Kena, au taura toka ya na kena ivakaraitaki. E yacova sara ni sa laki laurai tale na gaunisala me vakabulabulataki kina ka na ika bula. Ni lakolako na ririko e tiko, lakolako e dua na gauna eda na qai rogo talanoataka tu ga na so na ika kei na sasalu vaqo, e. Na cava e bibi kina vei keda? Na noda iqoliqoli e vurevure ni keda kei na meda. Baleti keda na vakabibi na bula vakararavi e kina. Vakauasivi tale ga vei ira na kawa, noda kawa era muri e keda saka tiko mai. Na veiwalewale sa beka ga e sa ra vakadinadinataki, sa vakatovotovotaki. Rawa ni da na veivuke, na rawa ni tekivu vei keda yadudua, tekivu tale ga vakoro se vakayavusa. Sa i koya na kena matai vakalailaitaki saka mada ga na iwalewale ni qoli e levu na kena vakacaca. Ni tukuni qo na levu na kena vakacaca na vakayagataki ni scuba. Se na iwalewale ni qoli eda na vakayagataki na taqi. Eda, qo e tabu tu vakalawa. Io, eda kila ni na vakayacori saka tiko, e. Na ka e vakayacora na scuba qo e lakova sara ga na tina ni ika kei na sasalu ena vanua era tu kina. Ena, ni sa totolo ga na kena kau tani mai na tina kei na tama ni sasalu, ena berabera tale ga na nodra vakawa. Ra dau tiko na lawa ni qoliqoli tale ga na mata ni lawa e vakadonui. Me tolu na idi lako cake. Kena ibalebale tiko ya na me vakatara na ika me rawa ni matua rawa. Ni bera ni ra qai rawa ni coko na tolu na idi ya, ko na tolu na idi ya na kena iyalayala sa toka beka i ra, e. Ia mada ga au na tekivu saka kina, matai ni walewale e rawa ni da, eda sa kila tu beka vei keda na dauqoli, vakabibitaki saka tu ga ena vakanananu ni qoli vakamatau qo. Eda rawa ni da vakabulabulataka tale na kena laurai na walewale ni qoli vaka oya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Se eda sa vakayagataka na iwalewale ni qoli vaka oya, baleta beka ga ni da sa raica tiko na ilavo ena rawarawa, da cakacakataka vata kei na sasalu kei na kena isau. Sa da sega ni via loloma tale kina se rawa, e? Da sa koco beka. Da sa koco beka so na ka e rawa ni da maroroya me ra qai vakayagataka tale eso na wekada. Ke rawa ni drau veivakadeitaki mada kemudrau na veiwekani. Na gauna qo kila ni gauna dredre tale tu ga, e. Baleta ni levu sa ra vakacegu beka mai na nodra vanua ni cakacaka. Era sa lako yani na koro me ra lai tiko kina. Sa levu tale ga kina na igu ni qoli. E sega ni dua na, kila, e sega ni dua na ka e na leqa ya ni ra lako yani na koro me ra lai vakayagataka. Ia, kila, na ka ga me da nanuma tiko na, kila, me na levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Kena ibalebale me da na vakasamataka tiko na noda vakarau ni qoli. Ke sa raica ni ka lalai, biuta lesu tale. Baleta se bera na gauna me ra laukana kina, kila ni levu na gauna da kania na ika lalai. Levu ga na sui, e. E lailai na lewena. Se kamica. Io, e sa ra kaya ni kamikamica, kevaka na ka eda sega ni mamau kina. Vinaka cake me da biuta me ra lelevu, oti me da qoliva. Kila ni au tubu cake mai ena ka au dau raica vei ni au dau lai siwa vata kei ira na marama ni tu koro, ira na kena marama. Ni raica ni ka lalai, au dau raici ira era biuta lesu tale. Biuta lesu tale ni qori loma ni wai. Ia na gauna qo keda sega, da sa kauta ga mai, tale ka lalai, qai lako ga, qai lai tauvitaki, eda sega ni kila tiko keda. Qori kevaka na levu me ka lelevu, o na rawa ni o mamau kina ena veisiga ni mataka. Ratou lai vica tale, ratou rawa ni kana kina. Io. Kila? Ni da kauta mai na ika lelevu, eda mamau kina. Ni kauta mai na ika lalai, ke na raica e levu na ika. Ia e sega ni, veiraurau, e. Ena vaka tale kina vei ira na dauqoli. Kevaka e ika lelevu, na rawa ni vica ga sa rawa ni o rawa ilavo kina vakalevu. Kevaka e ka lalai na vica vata na ika o na biuta na itui ya, me qai rawa ni volitaka na isau, e, na isau ya. Kevaka na vica ga na ika lelevu ya, sa rawa ni o rawata na isau iko vinakata. Oya. Kena ibalebale kua ni vakatau ena iwiliwili, vakatau ena kena lelevu. Io. Turaga naita. Naita, o kila na dua na bolebole levu e tiko, e? Dina sara. E, bolebole levu tiko ni sa igu tiko ni noda laki qoli qo na ulunitui. E, ko sa veidre tiko kina vakalevu, e. E, eda na rai vakascience, mada ga na levu ga ni ika kei na nona, kei na lelevu, na levu ni luvena era biuta i tuba. E dua na ka e dodonu me datou na raica tiko, e. E rawa ni ra levu na ika, io kevaka era lalai tiko, ena sega soti sara ni levu na luvena era biuta i tuba. Koya na vakanananu tiko ni qoli vakamatau me rawa ni vakatara me ra lelevu, me rawa ni totolo na nodra vakatubu kawa. E tiko kina na size beka. E koya e vakatarai me da rawa ni na qai qoliva se siwata, e. Io na veivakasala kece qo era idusidusi tu ga vei keda. Ena digidigi e toka yadudua vei keda na dauqoli. Koya sa beka ya, koya na kerekere se na vakamamasu e lako saka tiko yani vei keda na dauqoli ena sigalevu nikua. Ke rawa ni da vakasama toka vakarua ni da sa siwata e dua na ika lalai, rawa ni biu beka me waraki na gauna tarava se na iwalewale ni qoli eda vagataka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Daru vinaka me na dua mada ga na cegu lekaleka ni bera ni na vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Ni vakarorogo saka tiko mai kina Radio Fiji One na Domo i Viti, vinaka vakalevu sara na dua vata toka mai na noda gauna oqo. Da vakavinavinaka tiko vei Alifereti Tawake mai na tabana ni Locally Managed Marine Area Network, kei Alumeci Nakeke mai na Sea Change, rau mai noda vulagi tiko ena noda gauna oqo ena kena mai vakadewataki tiko ga ena bibi ni qoli vakamatau ena sasaga ka vakatokai tiko na 4FJ Fish Smart Campaign, na kena veitalanoa ena dau rogoci tiko ena veisiga Vukelulu taucoko mai na 2 na kaloko ki na 3 na kaloko ena siga levu. Kemudrau na veiwekani, sa na toso sara tiko na veitalanoa. E cava e sa lutu tiko kina na iwiliwili ni sasalu ni waitui, vakabibi na ika ena noda wasawasa? Au via wili mada. E so na qase era na tukada, era na vakarogo toka mai. Dou, ena wili vakacava, era na wili vakacava na levu ni sasalu ni waitui, na ika era tu ena noda wasawasa? Turaga naita. Vinaka. Io, ka na veivanua era kauta tiko mai kina na itukutuku vakayavutaki tiko na kauwai oqo, ena laurai ga na veika e rawati tiko mai na loma ni 30 na yabaki sa oti. Na igu ni qoli. Na igu ni qoli vata kei na lelevu sara tale ga ni ika kei na veimataqali ika. Sa laurai sara tiko kina ni sa veisau sara mai vakalevu. Ena taro sa beka e tarogi na cava e vuna e sa lailai tiko kina na ika, se na qoli, se na ika na noda veiqoliqoli matai. Au sa vakaraitaka oti toka ya ni sa sega ni veirauti tiko na ika, na veika e rawa mai vata kei na igu ni qoli. Sa na lelevu ni lewe ni vanua ena gauna oqo. Taura mada ga na neitou koro qo mai Daku, Naceva, Kadavu. 40 na yabaki sa oti e vica toka ga na vale. Ke bale na igu ni qoli e sega ni soti sara ni levu. Era sega ni vagataka vakalevu na waqa koya tu qo, se waqa ni Viti toka ga. E dua sara toka ga na waqa. Ira na marama era se siwa qalo ga. Io, na veisau e yaco mai qo na noda walewale ni qoli e sa vinaka sara mai. Ke bale sa totolo wale na noda lako na laki qoli. Ka levu tale ga na ka eda rawata mai. Qai mai tiko yani na freezer sa lako mai sa mai vakatawa toka, e. Ni veidutaitaki vata kece ya sa koya mai yavutaki tiko kina qo na kauwai ni sa na noda ituvaki ni noda iqoliqoli, vakabibi na ika e sa lutu sobu sara vakalevu. Io, oka na vakabauta e tiko na veiqaravi tale ga e sa vakayacori tiko, e rawa ni da veisautaka, e rawa ni da vakacokotaka na noda iqoliqoli. Io, ena sega ni vakatikina wale ga se me nodratou itavi ga e dua se rua na koro. E gadrevi saka kina na noda vakaitavi kece, na veikorokoro kece e vakararavi kina iqoliqoli. Se e tiko ena baravi. Sa bibi kina na noda solevaka vakamatanitu se vakayavusa se vakavanua na vakanananu saka qo. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dua tale na taro. Eda na rawa ni kila vakacava kevaka sa qolivi sivia na noda wasawasa se na noda iqoliqoli? Kena ivakarau saka ga e vakaraitaka tiko ni na igu ni qoli, e. Vakacaca mada na vica na 10, 20 na yabaki sa oti. E dau vica wale tu ga na aua. Vica wale tu ga na aua, eda rua se tolu na aua e rawa ni da laki qoli kina me da rawata mai na ka me baleta na, me rawa kina na ivakayakavi se na kana na siga ya. Na gauna qo, na ivakadinadina sa tiko na igu ni qoli, e so na dauqoli sa lako kece tu na bogi kece se siga kece. Ke bale na veisau e tu ga mai na 40 na yabaki sa oti, mai na 1 ki na 2 na aua, ki na gauna qo, ena 8 se 9 na aua, ena, me da rawa ni rawata mai na levu ni ika se na lewe ni qoli, me kevaka me tautauvata, e. Io, ya saka beka na kena ivakamacala au na rawa ni na vakaraitaka kina na igu ni qoli sa veisau sara vakalevu. Mai na 2, 3 na aua ena 80, me yacova mai na 2000 vaka oya, sa yacova sara tu yani na 10 ki na 12 na aua na gauna qo. Na kena ivakaleka beka ga yani sa levu tiko na gauna eda vakayalia me da laki rawata mai kina na ka eda gadreva. Kena ibalebale sa vaka e dede tu na noda, sa vaka e dede tu na noda lai tu ena iqoliqoli. Na kena sagai me qolivi na sasalu se na ika. Vinaka. Sa na dola tu mada ga na talevoni kevaka e tiko na vakatataro vei kemuni na wekada na dau vata toka mai na noda gauna oqo. Naba ni talevoni 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena gauna oqo, ia na noda vakauqeti tiko ga na lewe ni vanua meda qoli vakamatau kevaka eda vakabibitaka meda nanumi ira tiko na noda kawa ena veisiga ni mataka. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Rau mai noda vulagi tiko Alifereti Tawake mai na Locally Managed Marine Area Network kei Alumeci Nakeke mai na Sea Change. Rau mai tutaka tiko ga na kena sasagataki na vakasama ni noda qoli vakamatau. Vei kemuni na wekada na dova toka mai, kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Dua na wekada vakatataro tiko mai ena vuku ni taro, kevaka drau kila tale tu ga na qoli veinanumi ena itovo vakaviti. Kerea ni dua mada ga na itukutuku vei ira na wekada ra dova toka mai na noda gauna oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sa tiko na taro, na tekivuna beka ga vakalekaleka na qoli ni veinanumi. E tiko so na ivakarau vakaviti. O ira na noda qase, au se bula mai kina, mai na koro au bula mai, se dau vakavulici vei keimami, o ira na tamai keimami, na tukai keimami. Ni o laki qoli e sega ni baleti iko wale ga. Ni rawa mai na ka, ena vota i liu o ira na vada, ira na yada, ira na kena matua, era vota rawa i liu. Kevaka e sa tiko ga na ika e kena na turaga, ka na saqa, ni rawa mai na saqa ya, sega ni kemu qori, qori na e kau i kea. Io na, o kila na vakasama vakaviti, na qoli ni veinanumi, e rawa ni da na kauta mai ki na gauna oqo na vakasama tale ga ni veinanumi, me da nanumi ira na luveda era muri mai, na mataqali qoli eda qoli kina, me rawa ni vakavoca se me rawa ni na vakasaututaka tale na noda iqoliqoli me yacova na, me rawa ni ra kana tale ga kina na luveda era muri mai. Ia au kila ni na rabailevu sara tiko na ulutaga oqo, na qoli ni veinanumi. E dua sara ga na kena ivakaraitaki au vakaraitaka sara beka ya. Vinaka vakalevu turaga naita, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa toka ena mua ni talevoni. Ni sa bula vinaka, noda gauna tiko ni veitalanoa. Ni bula. Ia. Qo mai Taveuni ga qo, e. Au via taroga wale ga kevaka mo lako lai qoli kemu ga, veitalia qoliqoli nei cei, ke se au kaya mada ni au vulagi, au via lako lai qoli kemu ga, au sega ni vuli, se lai qoli meu volitaka, e rawa beka ya se sega? Vinaka, vinaka vakalevu na vakatataro. Turaga naita. Io, au kila ni na vakadewa vakalawa ena duatani toka beka, e. Ena gauna oqo, au na kerea me ratou na qai vakamacala ga kina na tabana ni qoliqoli. Io, mai na rai mada ga, na veika mada ga au taura rawa tiko na gauna oqo, kevaka da laki qoli me da kana, e sega ni da na gadrevi me da vakalaiseni. Kena ibalebale e rawa ni da laki qoli me da kana. Na qoli me na kana, e tiko tale ga na kena ivakarau rawa ni da na veirokovi kina. Kevaka eda laki qoli ena dua tani tale na iqoliqoli, me da lako kina, da laki vakaraitaka vei iratou na taukei ni qoli, qoliqoli e tarava. Keitou sa laki vakacakau toka mada i ke. E rawa kina na keitou vakayakavi. Ya na gaunisala sara ga ni veirokovi vakavanua. Ia koya me da lako vakadodonu sara tu ga, e rawa beka ga ni da cakava ena loma ni noda iqoliqoli. Ka eda laki qoli na taudaku ni noda iqoliqoli, na sala, muria toka so na sala vakavanua ni veirokovi vaka ya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko na itukutuku ya. vua na wekada ka vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Naba ni talevoni 3220900 kei na 7732, kevaka e tiko eso na nomuni vakasama se vakanananu ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena gauna oqo, ia na noda sa na vakabibitaka oqo na qoli vakamatau. Sega wale ga ni da nanumi keda, eda sa nanumi ira tiko na noda kawa ena veisiga ni mataka. Vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Isa, ni sa bula vinaka. Oqo ga i Lakeba, Yadrana. Au vakavinavinaka ni sa tiko na kauwai baleta na ika ena noda qoliqoli oqo o Viti. Au kila ni o yau dua na dauqoli. Veimataqali qoli cava ga e caka i Viti au a sa cakava oti. Me yacova sara na vakataki ni tavaya. Ia, au vakavinavinaka ni sa mai tiko na kauwai na gauna oqo baleta na ika. Ia au na noqu qoli au raica ni ika sa lailai dina. Ia sa kauwai maka tu mai na noqu bula baleta niu sega ni kila na vanua cava meu kauta kina. Me rawa ni rogoci kina na noda saga me dua na vakatatabu e caka. Baleta na kena sagai me vakawaci tale na ika. Baleti ira na wekada kei ira na luveda era muri keda tiko mai. Ia na gauna oqo au sa vakavinavinaka ni sa kauwai tiko na veitabana ni matanitu. Ia na vakasama wale ga e tiko ni kevaka wale ga e rawa ni soli e dua na vakatatabu me rawa ni vakatabui tale mada na nunu bogi, dua na vanua koya sa lako vakalevu sara tiko kina na ika. Me soli vaka koya caka oqo na sasalu, soli e vica na yabaki. Baleta e rawa ni na kauta tale mai na sautu ki na noda qoliqoli na iTaukei. E saga na kauwai e tiko ena vuku ni veitalanoa na siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai ena noda gauna oqo, kemudrau na veiwekani. Sa vakavinavinaka vakalevu tiko vei turaga Yanu na nona vakaraitaka tiko mai e dua na ivakadinadina vinaka sa vakaraitaka mai yani, vakaraitaka sara ga mai na veika sa vakila ena veisau sa yaco tiko ena noda iqoliqoli. Ia sara mada mai i Lakeba, yawa sara i Viti. Viti Levu. Ia sa vakilai kina na veisau ya, qai vakaveisau mada na vanua era tawani vakalevu ena noda veiyanuyanu oqo Viti Levu kei Vanua Levu, e. Ena vakasama saka beka ga ni nunu bogi, na vakatutu, e vica saka na vanua ena noda Viti, na veivuvale vanua era sa tiki tiko ni nodra lawa vakavanua, qo na vakatabui ni nunu bogi. Rawa beka ni na tekivu i kea na vakanananu qo me na curu ki na bose vakoro, na bose vanua, me lewe ni nodra vakatutu me vakatabui na nunu bogi. Io, ena kena yasana vakalawa, vakamatanitu, sa na ciqomi saka tiko kina na nomuni vakatutu se rai, ena qai laurai saka beka so na vanua e rawa ni na vakadewataki kina ki na matanitu, na vakasama ni kena vakatabui na nunu bogi. Io, sa dua na ka dina qo na nunu bogi sa gaunisala dina ni kena na kau vakayauyau mai ni ika kei na sasalu, ni ra moce tu. E vaka e dua na laba eda laki, e caka vei ira na sasalu, e. Koya saka beka ga ya au vakavinavinaka tiko kina na nomuni cau saka tiko mai turaga Yanu na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara kemudrau na veiwekani. Da tiko ga ena vakasama ni qoli ena nunu bogi. E rawa ni da vakatatabu tiko keda eda itaukei ni qoliqoli. Vaivei o ira tale na gole mai tautuba. Da vosa toka mada ga vei keda. Rawa ni dua e tiko qo e Viti Levu, rai nunu sara mai Vanua Levu. A cava na ivakasala e rawa ni soli me rawa ni da lomatua tu ga kina na, qo eda sa okati taucoko tiko me da sa dau qoli, dau siwa. Me tini toka ga kina na veitalanoa ena noda gauna oqo. Io, au kila ni vakasama dina sa Sa vakaraitaki saka tiko na meda sa okati keda meda dau qoli kece. Se meda sa okati keda kece meda kauwai ki na leqa sa tara tiko na noda iqoliqoli. Me baleta na nunu bogi, na veika beka ga eda rawa ni cakava vei keda na tiko, rawa ni da veivuke tale ga na kena yadravi. Ni ra sa lako yani na dau nunu bogi tiko, sa da rawa ni na yadrava toka mai na noda iqoliqoli. Ya na kena imatai beka ni kabakaba e rawa ni da tekivu kina. Baleta na nodra tarovi o ira na lako tiko yani Suva, e dua tani tale na ikabakaba. Ena rawa ni na qai, ena gadrevi ga kina na lawa ni matanitu. E rawa ni na qai tarova beka kina ya se me vakayalani kina. Io, sa na vakamamasu tale tiko ga na siga levu edaidai vei keda na veivuvale vanua na noda Viti, na rawa ni da na kua ni beca na ka lalai eda sa tekivu tiko kina. Se na veivakasama sa wasei sa tiko, se sa tiko rawa, rawa ni da tekivu kina. Na sega ni rawa ni da na tekivu ga me na dua na ka levu, eda tekivu toka vakaikabakaba. Koya sa vakamamasu saka tiko yani kina na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka, Alumeci, au kila ni tiko eso na tabana era veitokoni tiko mai na noda gauna oqo, kerea ni vakavinavinakataki tiko ga me cava toka kina na veitalanoa ena siga levu edaidai. Vinaka. Taumada au via veinanumi ga vei keda. Na ni keda na dauqoli, vakatalega kina vei keda na volivoli tiko. Ke o raica ni ka lalai na ika, kua ni volia. Ke vei keda na dauqoli, ke o raica ni rau mai na ika lalai, biuta lesu tale. Me rawa vei ira me ra tubu, me ra vakawa. Vinaka vei na program qo, eratou kaya mai vei keda na soqosoqo na Locally Managed Marine Area Network International, se na LMMA, o ratou na Pacific Communities, o ratou na, da vata kei ratou tiko na SPC, vakatalega kina vei ratou na Fiji Locally Managed Marine Area Network, se na FLMMA, vata kei ira na nodra itokani se na partners. Na kena vakailavotaki na program oqo, eratou vakarautaka na European Union, vata kei na matanitu o Sweden, ena Pacific European Union Marine Partnership, se na PEUMP program. Na kena vakailavotaki tale ga, e mai vei iratou na Oceans 5, vata kei na Bloomberg Vibrant Ocean Initiative. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Alumeci Nakeke mai na ivakalesilesi mai na cChange, kei Alifereti Tawake mai na tabana ni Locally Managed Marine Area Network. Rau mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki, ena ulutaga vakarautaki se na veitalanoa nikua me baleta tiko ga na kena, meda vakabibitaka na qoli vakamatau. Sa na cava kina na veitalanoa ena siga levu edaidai. Qai namaka tale ena 2 na kaloko ena siga levu ni Moniti, siga levu ni Vukelulu, ena macawa ena ika16 ni siga ni Tiseba. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai na noda gauna oqo, na wekamuni o Butabua.